Eeloleval ööl on peamiselt pilves ilm, hooti sajab vähest vihma. Puhub lõuna ja kagutuul 3-8 meetrit sekundis ning õhutemperatuur jääb 0 ja plus 2 vahele. Homme päeval on pilves selgimistega ilm. Hooti võib vähest vihma sadada. Puhub lõuna kaare tuul 3-7 meetrit sekundis ning soojakraade on homme 5-7. Neljapäeva öösel on pilves selgimistega olulise sajuta ilm. Puhub lõuna kaare tuul 2-7 meetrit sekundis ning õhutemperatuur jääb 0 ja plus 2 vahele. Neljapäeval on ilm pilves, vahete vahel sajab vähest vihma. Puhub lõuna kaare tuul 2-7 meetrit sekundis ning sooja on neljapäeval 8-10 kraadi. Ööl vastu reedet on pilves selgimistega ilm ja võib sadada hoovihma. Puhub lõuna ja edela tuul 4-8, puhanguti 11 meetrit sekundis ning sooja on 4-6 kraadi. Reedel on pilves selgimistega ilm, aegajalt sajab vihma. Puhub edela tuul 6-10, puhanguti 14 meetrit sekundis ning reedel on soojakraade 8-10.